Агродата мобильді интернет қосымшасы министрдің арнайы тапсырмасы бойынша жасалған. Ол арқылы фермерлер онлайн режимде ауа-райы болжамы туралы өзекті ақпараттарды ала алады. Нақты және болжамды агрометеорологиялық деректер фермерлерге облыстар мен аудандар бойынша қол жетімді болмақ. В этом приложении вы можете увидеть прогноз. Бұл қосымша арқылы ауа-райы, егін себуге алдын ала болжам, басқа да ақпараттар алуға болады. Сонымен қатар егіннің түсімі мен құрғақшылық жайлы да білуге болады. Бұл жерде егін себу алдында топырақтағы ылғалды өнім қорын, құрғақшылық пен өнімділіктің болжамы көрсетіледі. Агродата интернет қосымшасын кез келген құрылғыдан тегін пайдалануға болады. Бұл жерде ақпарат 3 сағат сайын жаңартылып отырады. Айта кетейік, Орталық Азияда мұндай сервистің баламасы әлі болған жоқ, дейді мамандар. Табысбек Үсен, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат.